Maya pasisilim po, ngayon po ing kawalong aldo ning novena, parang ngaliking kapiesa ning Banala Cruz. Reni po rin makatuki intensyones, para king kapasalamatan, king aldo ning kebaita ng Father Paul Velasco, Myra Sawal Razon, Alvin Malyari, Lorena Larry Dizon, Angelina Baluyot Ibarra, para kikapasalamatan ng St. Joseph the Worker Chapel 2 Clark Community, Lito and Lori Zapanta. Para king personal akayadawanan ng Miguel Pangilinan, John Ray Michelle and Davina Abalos, Edgardo Beth Palo, Lynette and Nukum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Hermie Robes, Armand and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gokinko. Para king malagwang kapaldanan ng Cecilia Apostol, Carmencita Bondok Galban, Mejia Simin Velayo, Raquel Yumiaco, Edrin David, JP Rivera, Amor Velasquez, Marlene Ponce Santos, Emil Maniago, Nicanor Cruz, Atoy Bustos, Maylene Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Ramil Sunga, Mario Venson, Maria Regina Dizon, Rosalita Torres, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Patahos, Joseph Miranda, at hanggang kakaluguran at kamag-anak tang masakit. Para king alangangang kapainawan ning kaladwa ng Josua Gabriel Makasaet, Doktora Angelita Bautista, Maria Agnes Aison, Democrito Aison, Martin Angeles, Ethel Pedres, Carlos Pinpin, Silvina Enriquez, Jose en Soledad Ko, Maria Jesusa Reyes, Angel Carrido, Alan Malyari, Jesus Balido, Daisy Razon Di Mabuyo, Maria Monica Bata, Enemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciano Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladwa king Purgatorio. Talakad tamo po ken Santa Misa, ing magbisa tamo po i Father Edgar Panlilio. We'll sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So when the Lord's voice you hear, don't fear or harden your hearts. We know that our God is near by the word He imparts. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King.
Ano ba ngayon? 9. King lagyunig pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng Ginoong Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom na ning banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kaya ka ang tinurin. Darawan tayong kawalungal do, ning katamong pamagnobena, king pamiparangal tamo, king banal na krus ning Ginoo. Sisyantala po ning katamong agawang kasalanan, patang maging garapad dapat magmasusi, kreting banal misteryo. Yagkasta pong iniing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang may payong tutu, at kay kayo kapatat, uling mi kasala kong bina, King isip amano at dapat, at miyayaliwang kapulangan. Uling nitay panigapuko, kasanta Mariang Kapelanman Berhen, karing sa langit ang pong santo, at kay kayo kapatat, ipanalangin niyo King Diyos sa ginutang. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamungan sana, kimbiye alanangga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Panginoon, Walhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, kasamba ka namin, iluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mo kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluglok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal,
sama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tamo. Oig paming mayupaya, kapamilatanan ng lugod ng Espiritu mo, ikesa ng tinakman naking grasya, ning pamanibli ng mebye ning anak mo, ni bangon keng mitmong tula, king bayong biye, itinganaduan mi, kilagyon ng ginungitang Kristo ng anak mo, ang mga biyet magari kambe mo, aning banal na Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanangga. Amen. Luklok tamo po para king mumunang pamamasa. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ding dapat daring apostol. Kanitang isaulo, kasalukuyan ng susundo imbalak ng ipapatenongan ding alagad ng Ginoo. Migsaryaya king arapan ng mata sa saserdote, may nyawa diyang kasulatan, pakilala kaya karing sinagoga, karing Damasco. Inawad niya iti, bangketa, mika kayupayan niyang manyakap at midala Jerusalem, karing sablang tutuntun kindala ng Ginoo. Babae man lalaki. King pamaklagwe ng papunta Damasco, inyang malapit na king syudad, biglayang sinlag king makapadurot kaya ing meto nga sala. Ketang pangasakay na king kabayo, may nabuya king gabun. At timdam na ing meto nga siwalang mamaus kaya, ngana, Saulo, Saulo, bakit diligaligan mo ko? Nino ika, Ginoo? Nga ng kinutang. Ako'y Jesus, akekang ninigaligan, nga naning siwala. Dapat ngeni mo rin. Bibangon ka at malaos king syudad. Karin sabyan dake ka ing sukat mong daptan. Ding kayabe ng maglakbe, Saulo, tinok ng la. Elame kabulat. Dimdam deing siwala, dapat alalang ikit na anuman. Ibangon niya Saulo at bigmulagat siya. Dapat alayang bitasang akakit. Inya tela ng gamat at inaid den lidob king Damasco. Kilob ding at lungaldo, bitasang manakit. King kekabag dading aldoreta, alayang bitasang pengan o ininom. Karin Damasco, ating meto nga alagad, ing milagwan niyang Ananias. May nakit siyang pamitilip, anong mo, nano sinabi ng Ginoo kaya, Anyanas. Atyo ko kayo ni Ginoo, nga nang may kibat. Ing Ginoo nga na kaya, biblas ka at munta ka king kalye matulit, at karin king bale ng Judas, pangutang may ingmeto nga tao, Tarso, amilagwan Saulo. Manalangin niya, at king meto nga pamipat Philip, ikit neng linob king bale, ing meto nga lalaking milagwan Ananias, at iti, tipak no king kayang buntok,
denggamat na, ban manakit siyang pasibayo. Gino, anang may kibat, anyanas. Dakal noong tao ring may malita, tungkol kin taong iti. Dikil king sablang makatakot a panyaptan na karing pinili mo karing Jerusalem. At dinatanya ti Damasco, magdalang kayo pa yan, may debat karing pamuntok ta ring saserdote, ban, pandakpan na laring sablang mamaos king lagyo mo. Dapat nga na kaya ning Ginoo. Sulong, muntaka, uling pinili keng sumuyo ka na ko, baneng ipabalo ing lagyo ko karing pagano ampong ari, at karing memalen ning Israel. Ako mismo, pakilala ko kaya ing sablang dalanan ng kasakitan, alang-alang kanako. Kanya may koya ianyanas at may lao siya ketang bale at timpak mo ring gamat na kimbuntok ng Saulo. Kapatid na Saulo, nga naming salita. Ing ginuya ing bitubot ka na ako, Jesus. Ang mismong pepakit kaya kaking dalan kapag papunta ka keti. Tinubod na ako bangketa, manakit na kang pasibayo at mikatmuan kaking Espiritu Santo. Kanita mo rin, ding bala mo kaliskis asan, may nabula ka ring mata ng Saulo at may nagit siyang pasibayo. Bibangon niya at pepabinyag niya. Anyang may kapangan niya, bibawi ing si kanana, Isaulo may natili apang miyapila na yaldo kambaning alagad karing Damasco. Mintayang agad-agad karing sinagoga at mulayang menaral tungkol kang Jesus. Ya ing anak ng Diyos, nga na karing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, ing pakibat tamo, munta ko king mabilo gayato, at ipanaral ye ing maya pabalita. Ulitan Munta tayo. ko king mabilog gayato at ipanaral ye ing maya pabalita. Munta ko king mabilo gayato, ipanaral ye ing maya pabalita. Ikayong sablang bansa, ing Ginoo puryan yesa, puryan ye ikayong sablang tao, ketiking yato. Munta ko king mabilog gayato at ipanaral ye ing maya pabalita. Talakad tapo, ban parangalan, ing maya pabalita. Hallelujah, hallelujah. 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 Balutamo king ikristo tunayang mibangon iba't king kamatayan. Matagumpe ari, baliktan mo king mitmong ganaka. Hallelujah. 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 Ing Ginoo mantabi ke kayo, At kaya ka antimurin. pamipasyag king mayap ng balitang Kristo, agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka ugin. Mapali lang mi badbara ting Udiyo,
ngarang mi papangutang, makanano na nga ibigay katamo ng taong iti, kayang laman, bata mong apangan. Nga ng Jesus karela, katutuan sabihan ko kaya kayo, nung eko mangan, king laman ning anak ning tao, at minum king dayana, eko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ko, at minum king daya ko, at inyang biye alanangga, at pasubyang king miye, king tauling aldo. Uling laman ko tunayang pamangan, at ing kanakong daya, tunayang inuman. Ing mangan king laman ko, at minum king daya ko, manatili ka na ko, at ako manatili ko kaya. Ing mabiyeg pa, tinubod na ko, at king ulin na mabibiyeg ko. Anti mo naman, ing mamangan ka na ko, mabibiya king uli ko. Iti ay tinape, tinipang iba't banwa, iyanti king pamangan, dimpipumpunan niyo, at kay bat metela. Ing mamangan king tinapeng iti, miya kapilanman. Sinabi ng Jesus, iti kilumning sinagoga, inang tuturuya Capernaum. Ing mayap ng balita ni katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ko, O Kristo. Nino po kaya kayo ing misadsad metungaldo na mangan. Magtasya pong gamat. Nino po kaya kayo ing misadsad metungaldong mangan. Ay, ala. Mula, lungaldo o paramingo, ne po. Wapin naman. Tengkay, pilan mong oras, milampas ka kilampas ang kandano, magalburutan na ka. Irritable na ka. Busit na ka. Di ba? Ida nakasabing masalese. Pero patang mga anak ka, ay danok mo pala nga mo. Di ba? Kaya mas kita kabuntok. Mabalik palandaman mo, wari. Po. Patingapon mo ito. Pero agpangking pamagaral po, nang nukarin kano, na pwede kanong adwa o atlong bulan, ing katawan, magsurvive yang alang pamangan. Ba? Agpangano yung pamagaral, na 2 or 3 months for our body to survive without food. Pero king kamatutuwanan, di ba? Pila mong oras. Patsura ka panandaman, wari. Pero po itabing paging pamagaral, 2 to 3 months, the body can survive without food. Basta miminom yamo. Tinyamong danum. Po. Pero nga napin, itamo pong tao, itamo mo physical body. Itamo mo ating physical katawan, nune ating tamong mabiye kaladua. Napin we are body and soul. Po. Yani, how long can our soul survive without food? Ingkita mo kayang kaladwa, manano yung misadsad, makanano pilang aldo kaya, pilang bulan kaya. Obviously, to continue living, we need food for our body. Po, mga sundutang mibiye-biye, ingkatawan tamo, kailangan niyang pakanan. Pero surely, also for our soul. Food for the soul. Pamangan para katamong kaladwa. As we regularly feed our body, regular pakanan tayong katamong katawan, naging pamangan, we should also ask this question, what about my soul? Ikakuyang kaladwa. No? King meto nga malusog ang katawan, kailangan niya yung pamangan. Antimurin kayang malusog ang kaladwa, kailangan mo naman ing pamangan na.
Na food not only for the body, but also food for the soul. Inyapin ng Ebanghelyo po, nung dandamantala po rin ng paraminggo nga reni po, ang hanapin po ng ay may patang pagalan po sa minakon may purgata mo, king bread of life discourse. Nung pong itang milabas sa Domingo, tungkol yaking resurrection discourse, ngayon pong paraminggo, tungkol naman king bread of life discourse. Na nga na pong papasyag ng tayo sa Kristo, ako ing mabiye tinape ibat banwa. Ninuman mangan kanako, mayang alananga. Ninong mangan kingatawan ko, ene dumanok kapilanman. Ninuman minum king daya ko, ene kumaw kapilanman. Inyapin po ito pintindam tamo pong mapalilang mibadbaran. Deng udyo, isipan da, ano yung tao ngayon, cannibal tamo wari, nga nawari, kingonon de pong literal. Pero ito balo, na yung buri na sabihan ng gintakin ni, yapintang, we must have communion with Jesus. Makanano, yapintang tanggapan tayo, ing kayang kataon pong daya, yang maging silbing pamangan ning kaladwa tamo. No ating pamangan para ing katawan, pero timo namang pamangan para king kaladwa. At alangaliwa, ini po ing yalok na ning ginutamong Esukristo. Yang alok na ning ginutamong Esukristo, na pinaining sangkan o bating Santa Iglesia, na may kaya katamo na simba. Pag masusyan tayo yung banal na misa at tanggapan tayo ing katawan ng Kristo. Yang magsilbing pamangan. Food for our soul. Food for our soul. Ing ginutang Esukristo. Ding kayang amano, ding kayang katurwanan, ding kayang kaburian, ilang magsilbing pamangan ng katamong kaladwa. Hanapin, without this food, our spirit will certainly be starved of its sustenance. Kalupan ng katawan, potang ay tayo pakanan. Alay sustansyeng pamang ay katawan, mga lambutya, mga inaya, wari, o baka misakitan ka pa. Makanyan mo naman po, when the soul weakens, we lose direction and mission in life. Potang ingkaladwa tamo, yang mina nga napin, milako tamo direksyon kimbiye. Milako tamo mission kimbiye. Our body may be healthy, but will go through life without meaning and purpose. Nung alaya, nung maynaya, ikatamong kaladwa. Pamangan na mabsing katawan tamo physically, pero nung alayang pamangan ng kaladwa tamo, mag-survive tamo ang katawan tamo, pero anapin, may biya tamong alang kabaldugan, alang direksyon, alang purpose. Inyapin, the result is simply unhappiness. Bagin tamong malungkot kimbiye. Potang ing kaladwa tamo, iya ing mina. Milako tamo direksyon kimbiye. Nyapin, good Catholics are contented, happy people. No? Good Catholics are contented and happy people. Ding may pakatoliko, masaya lang katoliko, as long as iuling atin yung pamangan ing kaladwa tamo, iyapin ing ginutang Esukristo. Ing ginutang Esukristo. Ding kayang turu, ding kayang amano, at ding kayang kaburian, yang magsilbing pamangan nga napin. Yapin, inipong pamangan na iti, ing king Eucharistia, yang magdalagay tamo, kimbiye alanangka. Ding pamangan ning katawan tamo, ang gala mo, ketiking iyatu. Ding pamangan ning katamo katawan, ang gala mo king banyo. Pero yung pamanganing kaladwata mo, iyapin ng Ginoo, iyang magdalagata mo, kimbiye alanangga. Inyapin, imbanwa pong iti, talaga na pong may biye Papa Francisco, anting Jubilee of Hope, or Pilgrimage of Hope, nanuka rin itamungan, nga napin pong San Pablo, dindam tayo pamamasa ngayon na may konvertiya, wari, king kasalpantayan ng Kristiyano,
na nga na itamo, belamo mo, turista tamo ketiking yato. We are living on tents. Namibiyabita mo ka ring tolda, pansamantala mo, uling itamongan, we are all pilgrims. Maglayag tamongan, papunta king atamong tunay karinan, yapin kayariana ning Diyos. Inyapin ini pong banduang iti, talaga ng Papa Francisco, dali Papa Pope Francis at Jubilee, jubileo ng kapanayan, jubileo ng pag-asa, ating may pabalita. Iyakabud pa maglayag. Nunay pa maglayag yang mitmong kapanayan. Pamaglayag yang mitmong pag-asa. Makanano? Kempong pamibiyeta mo kendi, king yato, kailangan tayong pamangan physical ewari. Pero kailangan tayo mo naman po food for the journey. Kailangan tayo naman po ing pamangan king kitamong pamaglayag. At alangwal alwa po ini, alang aliwa, yapin ing tinape ning biye. Yapin ing kinutang Esokristo. Inyapin po nung lawen tayo, mitmong kapanayan, full of hope, ing kitamong pamaglayag. Inyapin po nung lawen tayo po yung logo na po, ing kitamong pong Jubilee of Hope. Makasakita mo king bangka, maglayag tamong abe-abe. Ne po, maging iyang pag-asa ini po ang kapanayan, as long as nung lawen tayo po, ing logo, king arap na nanuya, ing banal a cruz. Ne po, ing banal a cruz. Then niya po, nanya po yung iis na po ng cruz keni, ang Korea, ang klaya, cruz ang klaya. Ne? Ewari, rembarko, aangklada la, banta maging matigit la. Ne? Diyang datang ng alo ng pong na ng bagyo, para masigit pa, matigit la pa nga angkla, elamila koking lugar. Makanyan mo naman yung katamo. Muyang pag-asa yung pamaglayag tamo, kasumangid da po rin miyalawang kapag subukan kimbiye. Miyalawang bagyong daratang kimbiye tamo. It is full of hope as long as we anchor ourselves to the cross, to the holy cross of Christ. Muyang pag-asa, basta makaangkla tamo, tamo tatabili na matigit king angkla ning biyeta mo, yapin ning banal a krus. Uling ing banal a krus sa ini, ing magdalagi tamo, kimbiye alanang ka. Yapin ini po yung may pabalita kaya katamo. Yes, abi-abi tamong maglayag. Kimpa maglayag, parating smooth. Ne po. Pero mitmuyang pag-asa. Muna, ating kang kayabe maglayag. Eka magdili-dili. Kadua, impeka-importante dili, iangkla tayapin. Ingatamong sarili, king banala krus ning Ginoo. Uling kalupaning sinabi ko, king banala krus sa ini, ing manyadsad, iyang magdalaga tamo, kimbiye alanang ka. Amen. Panalangin ding malda. Ing Ginoo kukut na nakatamong ngeni, imit mong mismong kutang na nakitang na karingke nga lagad. Ikayubi sa kayo mo namang mako, manalangin tamo kaya, banpasik na nga na ing may natamong kasalpantayanan, nga tapong manalangin, aring sinubling mebye, pakandaman mo kami. Aring sinubling mebye, pakaramdaman mo kami. Para ka rin sablang hausandang Kristiyano, ing karelang sarili, datang nga sana ing aldo ay itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing giyawa ng San Pablo, ipanalangin taking Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang pari, ating kasuyuan pastoral, manakit na sanang panahon si Claude, king pamanalangin, ban ayawad mong kababan, king Ginoo, king karagdagan king karelang kasalpantayanan, panalangin taking Ginoo.
Aring sinubling Nebie, pakiramdaman mo kami. Para ka ring urong sulong alob king kasalpantayanan, may kasikanan lasanang makasupil ka rin sa bagala mililisya karela, kim pamangangilalak ang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Aring sinubling Nebie, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blangaw sandang Kristiyano, ing karelang sarili, dapat ebalo ing kabaldugan ing karelang kasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Aring sinubling Nebie, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, kapilan man sana eta bubulong laban king Ginoo, nunit tanggapan tala ring kayang amano, kambening mabilog a kasalpantayanan at kapanaligan, ipanalangin taking Ginoo. Aring sinubling Nebie, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Yesus, balumi king dingke kang amano, ilang pagmulanan ning biye alanangga. Ipagkalumong tanggapan mila kambening mapakumbabang kasalpantayanan at mitmong katapatan ming tuparan. Itinganaduan mi, kilagyo ng Kristong Ginomi. Amen. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay namin handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapati sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay. Kinuha sa Katarungan sa naapi at kanlungan sa bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan.
Kapatad, ing dulang ning Ginoo makasadiane, manalangin ban kay tamong daon matanggap iya, arapaning Dios sikpang mayupayang tutu. Tanggapan, saning Ginoo, itindaon karing gamat mo, king ekapuri at kiligay ning kayan lagyo, king kaya katamo ang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Pamakalulong Ginoo, pipagbanalan mo ring ayin, at bustan mong ingkekang espiritual, asakripisyo, gawa na king alananggang daon keka, tiyaduan mi kinagyo ng Kristong Ginoomi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya ka ang timurin, Iyat na ring puso yo. makayat na nila, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. di karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o pa. Diyos king alanang at lubos mayupaya. Pupurian da ka king lubos maragulatula. Kating panauning pamanyibling mebie. Inang Kristo meng sakripisyo Pascual miya. Kaya dinatang ing munag ning bayong panahon, ing makabang pamagari ning pamikasala may pupus na, ing mipahama kaya tumirin niyang bayong biye, ating tao misan pa, may gawayang alang kakulangan, uli nito, ikaing tula ning pamanyubling mebye, babayo ming mabilugayato, kabang ding sablang koro ning banwa, ngarang kakantat dadali. Santo, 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 Panginoon Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibatanan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo lang sana ratingayin, kingambu ni kayang Espiritu, ban para ke kami, magawalang katawan ng pongdaya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayuya mi daon kusang luking pamaylas at kamatayan, kingwaning tinapit pipasalamat ya keka, pirasone. At binyene ka rin kayan disipulo nga na, kunan niya iti, ikongan at kanan niya, itiing ka na akong katawan, na midaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay baningapunan king wane ing kalis. Pasibay ng pipasalamatan at pinori. At binyening kalis karing kayan disipulo nga na. Kunan niya iti, ikongan minumko kaniti. Itiya ing kalis ning kanakon daya. Ing daya ning bayo talang gantipan. Amibubu para ke kayot para karing dakal. Paring kapatawaran daring kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo, kanako. Ipasyag tayo po ing misteryo ng kasalpantayanan. Sa krus mo
ini angeni, kaganakan mi o ikpain pamanyub, ingkamatay at pamanyubli ng mebie ning anak mo. Daraw mi keking tinapi ning bie at ingkalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king kataw na pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia ang makalaganap king meto yato, baniganap ya king lugod, kambe ng Papaleo, kalabing apat ing papami, iplorentino ing obispo mi, yamong deyo ing kaya kaming kora paroko at ing sablang pari. Ganakan mula naman, ting kapatad ming pepainawan at maninaing sabling miye, at ing sablang miyangon na biye, tanggapan mo sana, king masala mong arapan, pakaluluan mo kengan, gaan mo kengan karpat dapat magkamit, kimbiye alananga, ban kayabe ng Maria, imberhen induning Diyos, kayabe ng Jose, napakamala ng esposo, kayabe ng apostol ating sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kamlatan ng Isokristong, kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayo payang tutu, kagumnaning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang anggan. Ngini po malain tamit pong kapanaligan lugod king pa, ikanta tayong palalangin tiruning Ginoo kaya katamo. Ikabos mo kami o Ginoong sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasopaning kaya kang pakalulu, parati king mikabos ing kasalanan, at miligtas ing sablang kaligaligan, kabang manenay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Isokristong, kaya kaming talapangabos.
At sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan. Ngayon at ngayon at magpakailanman. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kay ang apostol, inga payapan lalakuan ko kaya kayo, inga payapan ko yung babiye ko kaya kayo. Emo sa babaligdan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo, kasalpantayanan ng kay kang Santa Iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyet magari, manggaman king alanangga. Amen. Inga payapaning Ginoo mantabi sa kapilanman kaya At kayo. kaya ka antimurin. Iyang pangtaya po yung waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayo nga. Kapayapan. po. Kapayapan. Niyo ang kordero ng Diyos, intinapi ng biye, pilasan niyo at akit yu ing kayapana ng Ginoo. Ginoo, Ako matampang tanggap kaya ka, dapat kas may nga mano mo at kumayapi kaladwa ko. Kung kaya ng tristes. Sino man sa akin nananahan, mananahang din ako sa Kanya. Kung siya'y mamunga ng masagana, siya'y amay nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, ng higit sayaring pag-aalay. Anong mahal ako ng aking Ama,
Ing migmisa tamo po ngeni, iyapin po Father Edgar Panlilio, na king December po at lunem po polong banwang kempangapari. Kasalukuyan po, iya po ing parish priest na ning Christ the King Parish, kim pulong kakutod, Angeles City. At dati yarin pong mig-assign king Apo Shrine. Intutuki na pong assignment, kanya pong Nuestra Señora del Pilar Parish, King San Simon. Among, takal pong salamat at peunlakan niya po na mantabi kayo king kaya kaming pamagmisa kening Holy Cross Parish. Dakala salamat po among. Kalakad-tangan po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, nanusa ng iting Eucharistia na pingmasusyan mi, bilang kapigaganakan king kekang anak, so panaking sumulong king lugod, tinganaduan mi kilagyo ng Kristong genomi. Amen. Dahil mo naman po salamat, king paminbitay ko anako, kaniti pong nobena, aminan ko po, kaburi kong muntakene, o baragweda akong dela keni. Talagang po kanyang po na po, kaya na po ning Banal Espiritu, na po, iya po nga tukyan tamo, timo po itang ring aliwa, oy, sayang, aliwa Cardinal Tagle, ngara. Na po, basta, tukyan tamo, supportan tayo po, na po, ay po sana may epektuan, kasi nga aliwa, ay Pilipino, nga na, kita mong bayong Papa, na Pope Leo XIV. Po, sana po itapin lupaning pamananggap tamo karing miyaliwa pong Papa na may labas kasi tam Pilipino, sayang nga sayang. Ali po, ay po sayang. Po, uling ito po yung kaburianan ng apong Ginoo, ba't no beneng Banal Espiritu. Po, at timurin, itamo po kanyan, may bayo lang po rin pari tamo ketiking Pampanga, bayong Destino, bayong Pamakyabe mo naman, at siyempre, na po, kaming goke po, ikayo po malalakwang kayo rin parokya, po papabran siyempre yung parokya. Na po, at itamo Kenny, susuwan tayo nga pong Ginoo, alawaya ing pari. Na po, balo ko po datang neking May 19? 23. 23. Ihapon Deo pala yung muna, May 19. Yan po dumaya pong Deo kayo. Kabikari ti pamurin po yapon Deo. Pero ako may parayok pong bagya, karing po kimbalending San Simon. Po. Ipapangatita mo po, pangadiyo po rin pari, karing pong bayo pong destino mo po, karing pong another 6 years naman po, biyayan mi karing bayo ming parokya. Ingino, mantabi, kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyon na kining Diyos sa mayupaying tutu, ingig pa, ang poning anak, ang poning Banal Espiritu. Amen. Ing misa adaon tane, umena kayo king kapayapan. Salamat kin Dios. Magrasyang bengi po kaya kayungan. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalang ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanya lipin, mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri